straight. Mẹ ma rhie emwa dẹ. I go run enter you. No dey find you out for Nigeria. Ẹkẹ ya gualọ emwa khian gualọ, mẹ ma wẹ dẹ. Ya gualọ emwa ne ọ do support wẹ gbe ọmwa. Mẹ, it's the only thing na khin. Ọ sẹ na blame Iyore, na ka gbe Iyore, na Iyore ọ wẹ vbe ru wẹ gbe. Wẹ vbe ma ra ru ọ deva, wẹ vbe ra do ya judge Monica. A ma do mọ bo tota. Mẹ wan rọ kpa mẹ deba, but I go tell you the truth. Because wẹ marry ebo na marry black. When he say obo go come, I think say na play o. Then wa vbe Monica vbe saga, no face face with Monica. Ẹnu ya gualọ ọmwa ne ọ do support wẹ. Ẹ ma like support. Face Monica. E Monica mwẹ, ọ vbe mwẹ pastor wẹ, ọ ma mu iran rre, but unu ọ ya gu ẹre guan, ọ deal with wẹ. Wa na ya viọ obo do mu okuku, nọ kpọlọ sẹ wẹ mu tota. A gha gu uwa guan, ma wa vbe gu uwa guan. Mini uwọnrhiẹn ne uwa ya gbinna, wa na wẹ saga ẹre. Uwọnrhiẹn ne uwa ya gbinna, wa na ya wẹ saga ẹre Iyore. Wẹ ma ka rhovbiẹ obo nọ, wẹ ma ta wẹ obo na ghe ọ to ghe. Rhunmwuda ne ọ wẹ Monica na ghi mu, ọ na ya mu obo mu tota. Ẹmwẹ na ta gha kpa ne egbe uwẹ, wẹ vbe mu ẹre fua nẹ. Wẹ a vbe wẹ ne saga wẹ gha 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 gha. Uwẹ kia sẹ. Da si Iyore egbe na bi. Ọ si Iyore egbe okhian na to rre na, ọ ghe Monica wa yi si. No, no. Okay. Hello, come on, me blue, call like this. Hello, mama. Hello, mama. Hey. Mama, hey. Ọni ọ sẹ ni na ka ta ẹsin wẹ, iran ka saga egbe iran hia lẹga nẹ. Believe what you see on social media at your own risk. 5% u khian gha believe. Because iran ya ni wẹ presenter na tẹlẹtẹlẹ ni ma wa rẹn. Ne ọ ghi wẹ ọse vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ ghi khian oghian forever. Ne ọ ma rhovbiẹ egbe lẹga, ẹre iran. Ẹrọ, ẹ na wu wa gha wa mwẹ, wa gha support ye. Ẹrọ. Ẹrọ. Ọmọ ne ọ da la social media vbe ne odẹ ọkpa khian ta wẹ, esenti ọnọna khin vbe uwu iran. Hello, come on me. Daniel Abeje. Oh, yes, yes, Ọbokhian mama. Oh, yes, sister, mummy, wẹ nọ sẹ ọghe ọbo na iran ke ta ẹkẹ do a do, ọkpẹ ne ọbo ke ta ẹmwẹ na. Wa bẹghe ọbo gha rre life, ọ gha rre life Iyore vbe ẹdẹrriọ. Uwẹ ghi, wa na gele danmwẹ, Iyore nọ ọbo wẹ, unu ọmọ Monica gha mwẹ. Vbe ọbo, Iyore nọ ọbo, ọbo na khama wẹ ọ make her two girls and one boy. Ẹmwẹ ne Iyore na wo ke, ẹmwata Monica gele ta. Mama, a i mẹ ne ọ i dede ghi tọ ni rre at all. Ọ da mẹ ghe Monica vbe ru emwi dan nọ, vbe gbe erhan, vbe gbe irhi nẹ, but ẹmwata ye vbe a rre ẹmwata, khẹke na ye vbe a ta. Ọbo ni wa vbe bẹghe, ma kpa ne musician. Emwa kpa ne musician vbe ye ọbo ya go khian na, ne ovbi esan ni ne musician na, ọ wẹ ọbo mu oghe yin egbe, wẹ ne ọbo ya mu oghe yin egbe, ọ ye emwa ni ye go khian. Ọ wẹ ọbo mu oghe yin ẹyẹn. Iyokpo ni wa like ne ọbo wa vbe ta, vbe Iyore wa nọ ẹn wẹ, unu ọmọ Monica mwẹ, wẹ ọ make her two girls and one boy, ọmọ ọmọ ni nẹ. Ẹ Iyore na wẹ ẹmwata Monica ta. Ọbo ma ta ghe Monica. Ao, nana ye ọghe rre wa la ye ya saga ẹmwẹ ye ta. Wẹ do wa ru gha la gbọn guan wa na baba na. My sister, ọgbẹni gha rre ma na si mọ mi gha wo nu wa mu mwẹ de si vbe a te vbe a like show wẹ si. Sister Queen, Sister Queen, da wo wo mudia nẹ. Ọbo ma ta wẹ. Come on, me. Wa agree o, wa agree. Ọbo ma ta wẹ, ọbo ma ta wẹ Monica mwẹ yan ọmọ, ma ta vberriọ. Ọbo ma mwẹ ghe ọkpa nọ ya ta, ọghe ọmọ ma kọsa nọ bo nọ ta, to vbiẹ rẹ ma ta ẹre ma na na. Ẹmwata nọ sha. Ọbo ma vbe ta ẹre lovbiẹ ke Monica. Ọbo ma vbe ta ẹre lovbiẹ ke Monica. Ọ ma ta ghe irẹn lovbiẹ ke Monica, ọ ma vbiẹ rẹ ma ta. Ọ ma, ọ wẹ emwi, ọ wẹ te irẹn massage ẹre, emwi ne ọ ta, wẹ iyeke irẹn na vbe massage ẹre iyeke. Ọ ma ta deba, ọ wẹ Monica na ke wẹn da irẹn. Ozighi miẹn ukọ kpako ẹtẹ wẹ wa fo. Kpakọ. Wẹ guan, wẹ wa ta fo. Ekene mẹ ghi rrie na nẹ, erhuanegbe vbe na, wa vbe do fian mwẹ picture. Ẹ o, guan khian ra mwẹ. Talk everything finish. Talk everything. Vbe ya na silent ya, be te ọbo le emwa na. Ọbo le emwa. Vbe ima wa wa mwẹ ghi vbe guan, ma miẹn wẹ ne ọbo vbe du uwa ni. Ẹ o, ọ ma gbọn ye comment section wẹ. Wa vbe tie comment ne ima na vbe reply iran. Ẹ mẹ ta na, ọ ma gbọn ye comment section wẹ, e Monica biẹ e J-Boy vbe 2007, ọ na rẹn rre uwa la vbe 2013. Wa wẹ na ghẹ ta, emwa ye gbọn ẹre yọ, emwa miẹn ghẹ mwẹ na ghẹ fo. Mẹ ma te ukpo ne ọ biẹ na ma mu ukpo ne ọ rre uwa la. The person, mummy ghẹ, emwi ne the person mean wẹ, a biẹ J-Boy nẹ before e Monica ke rẹn rre uwa la. Wa rẹn vbe Monica ka vbe ta ẹmwẹ na, Monica. Epa la, story na. Mudia 1 minute, epa mudia ya ita ni ku do ri ọwẹ tẹ. E Monica ka ta wẹ, irẹn, ẹghẹ ne irẹn ya hẹn rre uwa la, irẹn biẹ J-Boy nọ, ọ ka ta before. Yeah. That's the fact. Ọ ka ta, de ẹmwata ne ma rẹn, mẹ ma rẹn ẹghẹ ne ọ ya hẹn rre uwa la. Emwa ne ọ hẹn ẹghẹ ne ọ ya hẹn rre uwa la, ọ khian mẹ te calculate date ne ọ gha khin, because already irẹn ka ta. Ọ wẹ irẹn biẹ ovbi irẹn ne irẹn ke hẹn rre uwa la. Uwa ọmwa ne ọ hẹn rre uwa la, ọmwa ne ọ hẹn ẹghẹ nẹ, erha uwa la ne ọ hẹn ẹghẹ na ya wẹ ọ na rrie ọghẹ fẹ yi, wa ma danmwẹ vbe ọguan. Wa i te ya khian ọghe ima, mẹ i te ya gbalọ uwa. But the thing is that wẹ iran ma kue na miẹn ototọ ẹre. Erha uwa la ya ta ẹghẹ ne iran ya rẹn egbe, de ne ọ ghe ọghe ima na, ne iran tama ghe iran analyze. Okay, dẹghẹ ne erha uwa la si eta ghe iran ya rẹn egbe. Ọ wẹ na wẹ blood test. Ẹ ti ta lọ, mẹ wẹ a do mu kun. Ẹ o, my sister o. Uwẹ na ma wa, wẹ na wẹ blood test. Ẹ, my sister o, wa wu wa, wa gualọ ukpo ne erha uwa la, erha uwa la wẹ nene. Erha uwa la wẹ ne uwa ya rhie blood test rre, wa ma rhie rre. Ẹ vba rhie mwẹ ye nọ. Wa rhie gie ima. Ẹvbo ebo na vbe easy sẹ, Nigeria igho nọkhua ya wẹ ẹvbo ebo wa easy. Ima wa analyze emwi ne iran ta. Ọ ghi ima rhọkpa rhọkpa. Ọ ghi ima do a pretend gha ma bẹghe emwi ne ọ rre ore, ọnii mẹ ma like vbọ. I ya zọlẹ ladian. Because ne ọ ghi ima rhọkpa rhọkpa, ima rre owa mwa, vbe okpia na do ta ọghe ẹfe for how many hours? A ghi pretend, mẹ khian do, wa khian do ta imẹ date, mẹ rre baba biẹ, but erha uwa la wẹ na wẹ blood test. A reason wẹ ma na wẹ na do wẹ blood test. Let me tell you about one thing. If you want to get no, 21 years. 21 years, ma na wa koko vbiẹ rre 21 good years. A lawyer ne ọ gu ẹe gba ọghe owa, gba ọghe company, ọ yan money. 22 years na ne iran vbe lawyer vbe okhuo ni ke ku. A boyfriend ẹre gha nọ before ke marry the man. After 21 years, ẹ ma ni do ya rẹn. Wa ta na yi, wa ni ikhuo ne ọ mwẹ secret dan. 21 good years. 21 good years. A i tie la, deghẹ a video ne ima na do set ye owa. Ọ siẹn nẹ, iran ya bẹghe, ọ siẹn ne ọvbokhan. A video ne ọ set ye owa, ọvbokhan ma rẹn. Vbene ima na wẹ irẹn rhie iwinna, erha lawyer gha dia na wa do vandalize ọvbokhan vbe owa. Owa ni, ẹ tie mwẹ ye hotel. Ọ ma wa nẹ lawyer na, ne ọ viọ document ya fẹ, ginyin emwi ya fẹ. Lawyer na ota, ọvbokhan ota. Ọvbokhan mwẹ, I only change wardrobe wẹ na. Ọvbokhan na ghọghọ, ọ na wa pack emwi ya fẹ, ọ na mu yi palo yan, ọ na rhie result ne iran. Ẹ ya gba na mu rre. Things dey happen. 21 good years, a secret. 21. Dede ima na mwẹ ọmọ ọkpa. De ọ na ka mwẹ ọmọ ọkpa. Ima na ma te gbe ẹro nẹ. Vbene ikhuo i ru sẹ ni khin. Ikhuo ẹtin su wẹ with a blood iran. Ọmọ ni ọghe dima. A gia do a pretend. Emwi ne iran ta rre ma ta. Ma rre evba, I rre evba vbe iran rẹn gbe. Because uwẹ ne u ma, u mwẹ right ne u do a ye obọ gbe vbe social media ne iran wẹ a test. Vbe ọ ye Monica mwẹ ladian vbe erha uwa ka, erha uwa la confess nẹ. Ọ wẹ secret ne erha ne uwa da yi. The secret ne Monica rhie ne erha uwa la da yi. Oh. Wa mianmian. Wa mianmian, ma ni Monica mu ladian na, ọ na du ye oko wa ladian vbe erha uwa la confess. You don dey carry me go back. You don dey carry me go back. Now I don dey see am. Yeah. Vbene the secret ne uwa isẹ, they no die, wa ma name no die. Una wan carry me go where I no know. Since yẹn wẹ irẹn tie ẹbọ vbe odẹ, te ra expect ẹre, I wẹ egbe gba lọe. Ne ọ wẹ na gbe ebe gu isan na rre ọtiẹn ẹre. Okhuo ne ọ ghẹ gbe, ẹghẹ irẹn ni, ẹghẹ irẹn ghi ne ọ na rhie, ne ọ na rhie emwi awa. De emwi ne u da yi ne erha uwa la Monica, wa i te tama ima, the secret ne u da yi ne erha uwa la, deghẹ ghi ọmọ na. Ẹghẹ ne u gha viẹ ladian, u na rhie oko wa ladian. Because Monica nọ saga, wẹ ghe yes, a mama nọ guan, people dey believe. The secret ne ọ rhie nẹ da yi, wẹ ya nọ ẹn. Ne ọ rhie nẹ da, ne ọ so ladian. Ne ọ wẹ secret rhie ne erha uwa la da. Ẹ nene secret na khin na. Wa gia do a pretend emwa. Enọ ladian unu iran. Mẹ ọ rhie ne ẹdayi, mẹ ọ rhie ne ẹdayi. Mẹ ọ rhie ne ẹdayi. Itọgho mwẹ nẹ. What you talk, iran use nẹ vbe court of law. Ọta ẹre ne ọ na viẹ, ọ na viẹ, ọ na ye pinafọ. Ni ẹdayi nẹ. Ne ọdafẹn ẹre na rinmwian wẹ ne ọ rẹn wẹ irẹn rre emwa na. Ọdafẹn ẹre na wẹ ne ọ rẹn wẹ ne ẹghẹ ghi van nọ. Your house never spoil. I watch am that time. That they do, the secret nọ kina. Ma ye nọ ta wẹ just before 2000, eri nọ ki. I mean, ikhuo ẹki mu ẹsi ovbi ẹsọ mu gie ya, uwu iran vbe owa. Wa bẹghe emwi ya, wa dia do a bẹghe unu ta. Ọ mu ovbi ẹsọ mu gie okpia vbe owa. Okpia koko ovbi ẹsọ. Wẹ unu ivbi ẹsọ, wẹ unu ivbi ẹsọ ne ọ guọdọ vbe owa, ivbi ẹsọ. Wẹ unu ivbi ẹsọ ne ọ guọdọ, ne ọ dọ koko. La wa guan ya vbe mama. Video ni ne mama wa guan kan na. Eban rere imẹ dẹgbe ya go back. Ọ na viẹ, ọ na rhulẹ lele ukpo khian. Etalọ khian. Ẹmwata nọ. The secret ne gele mu ne okpia ne, okpia ne ọ mwẹ okhuo, the secret ne wa vbe ọre ghi mwẹ. Ọna ta wẹ, I never try reach. I ma ya sia. I never try reach. Wetin you dey try for another person husband? You know secret when I hold for you, you wanna wa van me jere. The secret no need. The secret no die ne wa la. Mama mia mia mama, ma ẹmwẹ ya. Ubẹghe ọghe ọbo na. No, comment section, wa na ya gbẹn ni, wa khian zọlọ emwi ladian na wa. Mama, ubẹghe ọghe ọbo na, ọghe ọbo na vbe ke ọghe erha uwa la. Uwu eva ni, a i ke do la ladian, ọkpa must wa ẹmwata. You understand? Emwi ya ẹtin wa oghe, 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 oghe. Ọ kpẹkẹ kan, a rua wa, ọ te, ọ tun na gie, mẹ ni ya ta. Abẹmwẹ, no be. Ẹhẹn, abẹmwẹ. Abẹmwẹ a jun na gie ẹre. So, iye wa beat around the bush kẹkan. Ẹmwata a ye zọlọ ladian, a ma fi ekpa na rrie egbe. Wa ya wẹ so, ya gie wẹ hu Monica, ya do wẹ, live video ya wa wẹ the audio, ya nọ wẹ, ta wẹ ya vbe duet. Erriọ wa nọ. Secret wa ta ni ma, Monica. Wẹ secret, u ya de secret. Secret no da ni wa na. E get wetin e talk follow am that period. Iran na wẹ, erha uwa la wẹ, ọgbọmwa wa. Ọgbọmwa wa. Emwi ẹdẹ secret yi, ọ na so khian, ọ ma ghe pyjama. Ẹghẹ ne ọ rre one room. Dem say Monica know about am, na im be the secret. Make e come talk am, e go talk am. Because vbene imẹ ye na, na ya de secret yi ne okpia vbe. Ọ di yi. Wẹ na nọ wọdọ. Abeg, avbe ni marriage mama, a wa celebrate ẹkẹka sẹ abi ma, erriọ ẹvbo ya marry, erriọ marriage. Shege Nation, Adafe Shege Nation. Na, na ba wọ we marriage. Wa change, wa change hotel ma reva. Ẹghẹ wẹ, wa da ni de gu iran gbe, ẹghẹ wẹ ya yọn gẹ ni, wa na wa miẹn ya miẹn agbọn uwa. Iran na ti ma ni ma fian o. Iran from hotel, iran gha trip. Ẹ gbọn uwa, gbọn uwa yo ẹre na. Ẹ caricature ya ru na. Mama, mama, vbe ghẹ ọse ne iran eva gba o. Caricature na. A ma sha wa gba sha wẹ. Mama, ọse vbe ọse vbe gui, a vbe miẹn emwi ọvbehe ne a ya gie egbe, but ọ ghi iran, a fi obọ yọ, a fi obọ yọ, a kie party. Ashawo, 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 iran wa ta lele ya. Ọwẹ lọlọ mọ si, ọwẹ lọlọ mọ si. Ashawo. Ẹ ma ashawo, ashawo, ashawo. Uwẹ lọlọ mọ si, ọghe si ma ghi yọn ẹkan. Ọ wẹ ghi vbo. Vbene uwẹ mu erriọ lọlọ. Ya tie room 101 abi na 102. Room 101, mama yo, ma lele uwa yo a. Wa miẹn pant ye hotel ma reva. Mama, ọghe caravan, ọ te emwi ya nẹ about Monica. Ọghe caravan wa sunu face to face. So, nothing wey you wan cut off. Caravan, ne okpia na ya mu pepe we caravan. Ọghe ka, de te irẹn ghe ye na ni a like, vbe irẹn we live video. So, ọghe caravan te emwi ya nẹ, ya bẹghe ọni face to face. Na wẹ avbe ta mi ma, ọ ma rre evba vbe ọgọ. Avbe ikhuo ni ghẹ ni support ashawo. A sila rre dọ, ashawo iran ya khin. Even when she know, she no Anybody no support Monica, wọn ẹghẹ wa vbe duẹ, iran wa duẹ. So, wa do a beat around the bush. When ma je na wa ni, ma fian ọsọ wa. Mama, ima ewe live video presenter. Mommy, Monica duẹ te emwi ne imẹ ta, ma rhie ọyọ, ma emwi tan fi ma do. Iwẹ ne ọbo si ma, ọghe erha uwa la ma eye. Wa ma, emwi ni wa ya danmwẹ emwi ni audio ni ru. I'm not stupid. Iwẹ ne ọbo out, ima ka fight ọghe blood money, blood na nẹ. Na wi ma kpẹrẹ saga ọghe ima, wa do yọ. E papi say Monica, u vbe rre, where is it? So we are so. Ọna ne ọ rre ototọ na, uwẹ a wa so wu. Wẹ bu iyuẹ. Iyuẹ na si ẹvbo na mu fuẹfuẹ vbe uwu caravan ne egbe mu. Mama wẹ ne u la vbe odukhun do guan. A dee, a dee ne u gbe do rhie iyuẹ mu. U vbe right. Ijuẹ na mu piẹnpiẹn, uwu caravan. U vbe right ne ọ ya gu mummy. Stupid, actually, they insult head. Na ashawo, na Monica na de, actually, anywhere. Actually, well, if you na Monica gang, yeah, all of them na ashawo, obo we ya. If you your name, actually, you supposed to know where you're supposed to be. That actually, that one go cry blood. At the end of the day, J boy, ye bura, wa so wa, we are so. Adulterous gang. Ah, Monica elika. Caravan. Ọghe caravan agbo vbe wa bẹghe, wẹ ne irẹn do defend ọghe. Come spoke your mind. Wẹ ne irẹn do defend ọghe caravan. Ya ti defend ọghe caravan. Case close. Mẹ wa wẹ vbe adulterous, a ghi tie adulterous. Ashawo. Emwa ni ghi kiss, ọ na ya tua sẹ fua ne ọ guọgua vbe agbọn, wo ne ọ kẹkẹ, u kẹgbo. Ne ekhue mu. Mẹ a saga Monica, iran ya mine ukhunmwu wẹ, irẹn ka wu ukhunmwu nẹ depression. Ọ te wu fua vbe live video vbe ẹdẹrriọ. Ọ zẹ ne iyẹn rẹ, ne iyẹn rẹ, ne iyẹn na gha wẹ. Ọ ghe bleach ne ọ rua ghi kha. Ọ ye bleach gbegbe wa, ọ ghi wia zuzuzuzuzuzu. Igho ya nọ miẹn social media, e perfume ọ ya dẹ. Vbene ọ dẹ perfume, sẹ ọ ye wia. Ex-friend say the caravan, say the man na Guinea man. Yeah, I ladian, the man, ekia na we uwe chance. Ekia the man na tan ladian because ọ wa piẹn Monica vbe uwu evba, ashawo Monica ne ekhue mu. U gba ashawo lele, ya ashawo ne u ya pay ne madam, ma ye fu wẹ evba o. Avbe ashawo gang. Monica go dey talk, fear not, let una talk because ọ zuọ wa khin puppies. Wa ya gbinna lele Monica, Monica guan, wa ti gbe ẹmwẹ ye unu. Avbe adulterous people. Where is there so when wa ro toto na? Ofe Monica. Invite wẹ vbe odukhun. Uwẹ a so. Ẹghẹ na hẹn ya block wẹ na. Since wẹ ti gu la vbe odukhun. Ẹhẹn, mama block wẹ, block erha vbe iye. Iran block wẹ na, ne u ya so, ne u ya so wu vbe side Monica vbe odọ. Wa guọgua vbe agbọn. E Monica tie ẹbọ wa ya ti guan. Ọ block wẹ na. Understand? Mama block ẹ, uwẹ te wẹ mama blue mwẹ ẹghẹ ne uwa. Uwa gbe o, avbe puppies Monica. Wa i guọgua vbe agbọn. Iye uwa fi owẹ lele ya, ke ọghe caravan mẹ wẹ ne ọ do defend na. Wẹ ne irẹn wa defend ọghe caravan, case close. Ne ekhue mu. A fi owẹ ye emwa, a fi owẹ ye emwa, a fi owẹ ye emwa. Wa vbe ọse wẹ wa gui ẹki ashawo wa wa ta ne ẹdẹ mu, a ma vbe miẹn mwẹ vbene uwa vbe rhie ladian. A kie pẹti. A mu emwi na ladian. Wa guọgua vbe agbọn, ashawo gang. Ne ekhue mu. E video ne iran ya mu igho yọn vbe otọ Ẹdo. A ma miẹn rhọkpa. I put money for here. E fake picture ne uwa viọ khian. E marriage ne iran wọ, e marriage akusan na ne iran wọ vbe Netherlands. Iran wẹ te ọ wẹ egbe break. Iran wẹ ọ wẹ egbe break. A rhie ring khian, ring kẹkẹ ye obọ. E ring ma sa bẹmwẹ. E ring ye. Ne obọ ghẹ ya na khian black and blue. Ọ guọgua vbe agbọn. Ashawo ọgbuẹ. Erha dia do zin yo ẹ ni. Erha dia mia do zin yo ẹ, Monica, last last. U kẹgbo, u wa khe. Tọlọgbe, u wa ghẹ gbe nọ miẹn na khin na. Zẹ yọ e, egbe ghẹ ya ye gbinyan gbinyan, miẹn miẹn ọkpa rre, vbene ọ ye lu fita sẹ. Vbene ọ lu fita sẹ, ọ ye show. Egbe ghẹ ya ye sigbi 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 sigbi. Rubbish. Wa na wa te wa guan guan. E Monica guan sẹ mẹ. A wẹ na wẹ saga. E Monica guan sẹ mẹ. Ẹ ti yẹn wẹ. A ma gbọn ni khin. Akpobọ lele vbe na miẹn wẹ ọmwa agbọn nọ. Mama, ma ye block ẹ. E Monica love khian, e Monica love gu wa guan wa tama o. Bọta. Mẹ te wẹ Monica love ọ guan ban. Monica love ya. Ọ ma ẹghẹ ne na na ya la. E tension mu iran ya. E tension wa mu iran ya. Na da mwẹ nọ ta. Avbe Monica love emwa. Ọ rre ototọ, ọ ma mu emwi rhọkpa ye picture yọ, ọ ma ẹghẹ ne ọ ya ladian ukhun iwinna rẹ. And my sister rre emwa na na. Iyẹn na khin na, yọ rre ototọ imẹ, yọ rre ototọ imẹ. Na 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 ghẹ. Ọmwa ma show, okay, okay, then. Ọmwa, wa bu ẹbu, but because mẹ ne host ma bẹghe. Mama, ma yẹn ladian ukhun, yẹn ma vbe yẹn. Egbe ma vbe yẹn ladian ukhun, ma rhọkpa ma bu ẹbu. The name went to Rekerio. No, me would hear wetin dey. Mu ẹto ne mẹ ma bẹghe. Ma bẹghe. You say me Mama Blue no let people. Ne Monica na tie body Mama Blue, so wa yin o. Ọna mẹ ya etu wa. E Monica a zuọ, wa miẹn ne ọ gbe yọ unu, wa ya zuọ avbe na ghọmọ na, vbene ọ ya mu ye ebo mu ọdafẹn rria, avbe ye ebo mu uwa rria, wa ya ti guan. Wa ye zuọ zuọ, wa vbe miẹn nọ vbe ta wẹ Monica, okhuo na ma gu wẹ guan, ọ defend wẹ sin. Ya sẹ egbe Felicia, ọ ma ti guan, ọ na wan vbene a gho din vba. Ọ i sẹ emwa na, wa do a clean, wa de ne ugbe. They no dey fit talk if they Mo na enter up again. So the Jonah the saga. A big mommy, you say make dem talk to am. How they want to talk to am sometimes for there. Ẹmwata na na, because nena vbe followers, ya ye zuọ zuọ. Ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gba, wa ya ti guan. Ọni the thing na, iran guan. Wa ya ti guan. Ọ vbe ye ẹbo mu uwa rria, vbene ọ vbe ye ẹbo mu ọdafẹn ẹn rria. Wa ya ye zuọ zuọ vbene a vbe ghe ọdafẹn Monica. Ẹbo egbe iran gha guan, ghi mu iran rre vbe ẹdẹ ọvbehe, ọ si ẹre. A guan na, ọni nene ẹmwata ne ọ khẹke na ta na. E dey share money for there. E dey share money. Your tire. E dey pay your school fee, abi e dey pay your house rent? Because ẹ sọ wa perfect. Egbe wa wọ. Na their secret, na their secret wey Monica hold. Monica hold their secret. Àwọn yẹn fans ẹ wà rẹ, wà rẹ, avbe. Wọ́n ní à ń pọ̀ bọ́ lélẹ̀ náà. Obọ àti yẹn. Wọ́n ń lè ní Monica ewu ẹ̀wò náà. I meet Ika mama. Iye ade na ti Monica hold all of their secret. Even ne ni ya fẹ nọ rre, Monica zẹ ma ẹ ni ya gbi ya ẹ. Kakabọ. Then what else? Udo ata wẹ ni ma ẹ guan. Wa kpo bọ yo ni san wo do. Wa ti ala lọ ni san. Because why? Anytime, Monica me secret me, but yes, only gbo Mama Blue. Wẹ miẹn ta wẹ ni yu gbaguẹ. Ẹ o. Ọ wẹ ima ye Nigeria, na do mu from wẹ ni ya fẹ ma ni ya ju wẹ pa, ọ wẹ imẹ passport, o water. Because dege mẹ na akhuẹ, mẹ analyze Monica. Because you ghi mẹ. Hello? U guan. Ọmwa ne ọ rre odukhunmwu ne ọ ma rẹn rre odukhunmwu, irẹn ko drop ẹre. So vbene ọnii vbe ye. Because ima nọ ma distract me vbe a guan. Ti swear. Wẹ ya rre social media, emwi ne u na rhie egbe uẹ ladian khian analyze wẹ. Iye mwẹ ka, emwa ni, avbe new people ne ọ ma rẹn, ọ ma rẹn itan ne imẹ fi. Ọ gha iye mwẹ online social media wa analyze ẹre mẹ. Oh God. The thing is that wẹ ikpian bọ nọ ni social media na pick ẹ. Wẹ u ka gha mẹ vbene u do account emwa vbene iran ya guan ye mwẹ. Why me ma like? Iran ne iran si ne iran tie ẹbọ, bọ wa guan. Wẹ ti close agbo ya nu. Wa ma i tie vbene uwa ya like, wa wẹ saga ma, they can't drop ọmwa on anybody. Wa mature enough. A na wẹ na ghe age nọ rre, wa na sẹ 40 up ẹ ya khin. Ọmọ ma rre emwa. Kakabọ. And wa wẹ na mute, ya vbe mute, wa vbe unmute. Wa i biẹ ka na ti unmute. Ọ na sẹ na sẹ that dọghe a. Because everybody has your own opinion. Ọ ye mi wo, ọ na wa rre side Monica. Ẹ ti gba gba vberriọ, ẹ ti a rre side, but sometimes a vbe tọ, ne ọ vbe asakan. Wa ho na tọ ni. That one no fit happen na. That one no fit happen. No fit happen, my sister. Ọ ma te emwi ne ọ vbe ya ma, ọ te emwi ne ya ma. Ọ vbe te ne ọ vbe asakan. Ọ wẹ rọ vberriọ. Monica, wẹ na ta deghe ne ọ ma ẹvbo nene te social media, ya mu emwi dan la ẹvbo nene ni. Emwa si ya fẹ ne ọ rre otọ, ẹdẹ ọ mu ya gbe otọ. Ẹghẹ ne she, emwa na ghẹ evba tie ẹghẹ scheme iran na wegbe, emwa ni a vbe dee rẹ. Then ọ ma ta, wa rre emwa. E social media na, de emwi ne iran ma gele te ta na gele wẹ na ta. De emwi ne iran ma ta. De ne ọ ma ru okhuo na. Erha nian. Ọ zẹ wa, wa na gia bi ya vbe social media. Na wa ya gbe, ẹdẹ rọ mu ẹyọ gọ, ma wegbe ma. Ọ kpo ne iran ke tale talọ na, ẹ ghi eban. Ẹdẹgbe dẹgbe. Iran vbe ya sha. Osanobua vbe la. Very depressed. How can okhuo wa vbe social media till 5 o'clock? You can't imagine. Mama Blue, wẹ unu kpo ne iran na ke a rre social media. Ẹghẹ ọghe Elijah Wash. Ẹghẹ